Oke, gimana? Kita sudah siap berarti ya? Kayaknya langsung saja deh ya, karena kita kebanyakan acara malam hari ini dan teater nanti bakal tampil 6 jam. Wah. Inggih, 6 jam rekamannya, mereka cuma tampil 2 jam saja. Inggih. Ya, Pak. Oke, langsung kayaknya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gambarku dapat nggak? Gambarku dapat nggak? Gambarku dapat. Di samping ya? Oke, oke, oke. Oke. Pabila malati lah kambang bunga. Pabila malati barkambang bunga. Iyan manumbuh, manumbuh di galangan. Indah manawan, tumbuh di galangan indah manawan. Assalamualaikum, pertama ulun ucapkan ini di awal kata. Waalaikumsalam, ulun menjawabkannya. Pada hari ini jelas kita bahagia, tentunya takumpulan di sini semuanya. Di Pasar Sudimampir ini kita acara. Kami dahulu handak perkenalan diri supaya tahu semua. Kami bamadihin mambawa seni budaya, kesenian daerah, kesenian asli banua. Badua lalakian tatunggal badua. Tapi hari ini kita santai saja supaya lebih meriah. Tepuk tangan semuanya. Semuanya. Memang betul itu kata Adinda. Kita bamadihin sebentar hiburan saja. Iya. Karena malam ini liwar banyak acara. Disperdagin dengan Kaiman Red Puta tentunya kali ini tempat tua biasa. Malam ini juga kita kedatangan Bapak Kepala Dinas, tentu Bapak Cesar, tampan luar biasa. Akay ah. Memandang saya sidin maulah gugup ini jadinya penampilan sidin kaya Afgan Syahreza. Kaya. Lalu ka higa itu ada istrinya. Walau dari sini ulun malihat persis kaya Syahrini. Akay ah. Tentu luar biasa. Sidin tatawa sudah manawai kita sambil manyuapi makan. Tentulah anaknya rasa minta suapi. Amun itu kawa, maaf buai bacanda, bapak manceleng mata. Takutan sidin kalau pina ditawaknya. Untuk Disperdagin, tepuk tangan semua. Semua. Jadi batarus dahulu ulun mambawa umai garigi. Kelihatan banar ulun malihat kakanak badua. Kanapa buhan ikam bakalahi di muka sia? Aku kada fokus bujuran isi di kapala. Ini ditolong Bu ai anak siapa? Bujur, bujur. Umai disambati itu waluh ujarnya. Padahal waluh mirip kawan di higa. Sasuai haja ini kaya awaknya. Supaya ikam tambah samangat hari ini kada papa. Silahkan basumbalit, mudahan kada jara. Palingan tasarungkup bisa badarah muha. Jadi hari ini supaya lebih mariah tentu acara. Ulun handak ini mantes suara. Nang subalah kiri mana suaranya? Ada duit, ada duit. Karena semangat banar ya ulun bari hadiah. Nah. Iya. Kalau jua nang subalah kanan ini mana suaranya? Wah. Ada, ada, ada lagi. Semangat jua ya kalau bari hadiah. Iya, iya. Oke. Lalu nang terakhir ini di hadapan kita, mana kuciakannya? Hadang, hadang. Amun ini jangan pian julungi, biar Pak Cesar menjulungi. Nah, nah, kita julung lah. Ayo, julung, julung, ya. Lalu timbai lah. Timbai, iya, iya. Nah. Ah, ini bakalahi badua. Kada apa. Ada bapak lagi kah lagi? Sini, sini, sini. Ah, begaya aja, begaya, aku begaya, begaya. Stop, stop. Ada kamera. Alhamdulillah kita sambung madihinnya. Mohon maaf ulun hanya basangu tiga. Jadi hari ini Pak ai kami minta rela. Mudahan semuanya senang-senang semua. Jadi di sini aku rasa menyesal bangai di kapala. Membari buhannya harau dipicik-piciknya. Nangapang nang babunyi, ciut-ciut bunyinya. Tambah kada fokus ini aku di kapala. Supaya lebih mariah, tepuk tangan semuanya. Semuanya memang betul itu kata Adinda. Kakanakan nang berdua tantu nang di muka malulah gagal fokus kita. Mana kuitannya, tolong ambili, capat bawa ka pinggir, ini fokus kami sudah hilang badadua. Lalu ulun manyapa nang kupiah hirang, baju kuning, muha mirip buah naga. Lalu nang di higa pina lucut tatawa kaya lading silet tatra. Lalu demikian nang pakai gamis kaya genset Alfamart ini nang di muka. Lalu pulang ada ading baju pink kaya pelem Dora, kenapa mikrofon unda taturun jadinya. Lalu ulun bamula main lintuk mikrofon, hadang dulu lah. Sambil bagamat mahadang sidin mambujuri mic-nya, kita pulang di sini handak marawa. Kami bamadihin kuciak-kuciak di muka. Ini bujuran sudah serak ini tenggorokan saya. Jakanya paham bubuhan panitia ini manyurungi banyu ampah wadah kita. Jadi kita kawa kuciak-kuciak kadangaran sampai ka sana. Ini pang kulihat sudah bujur ini mikrofon anda. Kalu ai handak manyambung dipersilahkan haja. Lakan haja, ayuha ulun balanjut kini madihinnya. Lawan Bapak Sarip terima kasih ucapannya. Kita hanyar datang tadi sidin sudah manyapa. Mudah-mudahan bubuhan Disperda gin sehatlah semua. Mudah-mudahan batambah rezekinya. Imbah ampih madihin kita di Kawerna Jiwa. Alah jiwa, jadi bagamat bang ai ulun menyambatinya. Tolong dibujuri ini mikrofon unda. Napang sudah lintuk, ini pang lah barangnya nang kaya urang tuha. Sadangkan ulun ini masih perjaka. Jadi tabajur ini am badua. Kita terima kasih tentunya di dalam dada. Kita lah bagimit tentunya handak madihinnya supaya kawa bapikir ulun di kapala. Nang ngaran madihin ini seni tutur kata. Kami bamadihin ini kada mambaca. Jua bamadihin hanya pakai hafalan, itu kada pasti jua. Hanya malihat situasi nang ada di muka. Karena ini madihin ini seni tutur kata. Kada bapuku hapuk liur malacunglah sandal nyawa. Napang kajadian ini talalu bagaya. Biarakan haja inya mancari sandalnya. Biar imbah bulik sandalnya sabalah haja. Biar isuk inya mancari ka masjid bisa haja mahurupinya. Paling-paling inya bulik ka rumah dipukuli umanya. Napang tu manangis sandal sabalah haja. Balah haja. Ayuha balanjut nama pulang disambat. Tapi sadikit mata ulun malihat lawan sabalah kanan mata pina mangkilat. Lawan acil di higa tangan pina cirat-cirat. Apakah itu 42 karat? Seandainya kawa bariakan cilai ka ulun, nyaman ulun jadikan jimat. Nyaman bulik ini ulun doakan balaki ampat. Laki ampat, pian bisa banar aka itu marawa, marawa acil-acil nang ada di higa. Kahaharatan pian mambari amas, cilai jangan jua. Barangai ulun di higa kalatikannya. Barangai salam berdua lambar itu tarserah haja. Nang habang biru itu silakan haja. Bila pian mambari Manyambutnya supaya madihin kita jangan tapi itu lambat. Ayuha nama adinda pian disambat. Apakah dari ulun ini mulai manyambat? Ujar nang mirip Raffi Ahmad. Cita-cita ulun handak jadi urang hibat nang rumahnya batingkat. Baisi mobil nang lawangnya balipat. Baisi rumah amun kawa tingkat ampat. Baisi bini amun kawa labih ampat. Kada papa mahayal tampuli kawa manyambat. Padahal di rumah makan iwak karing itu pun hanya kapala sapat. Tapi ada satu jurus ulun nang hebat, yaitu janggut ulun kada itu tapi labet. Bila ulun gisangakan acil di higa mangguliat. Lah mangguliat ngalih ai panuntun ai pandiran urang tuha. Bila marayu acil-acil iya sudah disambatinya. Jua ulun ini kada mau kalah handak parkanalan nama. Ngaran ulun ini Muhammad Farhan, mirip banar lawan Arhan Pratama. Masya Allah. Itu pemain timnas, timnas U23. Bini ulun cantik nang kaya Ajijah, itu istri pertama. Ini jujur haja, kanapa bini ulun hakun lawan ulun ini, inya jatuh cinta sabab sanjata ulun ganal kaya butul Aqua. Lah Aqua, mun kawa bamadihin kita jangan kalawasan. Kanapa kakanak kalakuan pian ini babujuran? Jangan ditagur itu kia dihatakan. Saapa inya mauk sadang sudah guringan. Bila masih mancaur madihin kami ampihan. Dasar jua, dasar manarusakan. Barati madihin kita sadang dikai batahan. Tapi sabuting madihin bok dimainakan. Ayu adinda bagimit perlahan. Lah perlahan jadi bagimit pulang kami mambawa. Tentu di sini kami penampilan kada sekedar madihin haja. Jua itu kami handak mengkolaborasikan ini kedua budaya. Tentu budaya lokal dengan budaya Eropa. Madihin beatbox nang handak kami bawa. Beatbox yang kami bawakan, madihin beatbox yang kami paduakan, budaya asing dan budaya Kalimantan, supaya madihin kada katinggalan zaman, supaya madihin kada tadangar bosan, supaya meriah, ayo bertepuk tangan. Madihin beatbox yang kami bawa, badua kita maju saja bamadihinan, supaya badadua kada lagi bagayaan. Mulai tadi gawian pamahaur kawan, habis materi kami tu kada kaingatan. Mudahan bauntung baiman gasan pian kami doakan. Tentu kali ini supaya lebih nyaring beatbox dilajuakan, supaya nyaman ini kadangaran lihatan Bapak Dinas. Tentu madihin kita kolaborasikan, haruslah nyaring juga itu harus beken, supaya madihin dibawa sidin itu sampai keluar. Madihin kami badikit perlahan, supaya nyaman kita bamadihinan. Tentu terima kasih kita ucapakan lawan Kepala Dinas Disperdagin, tentu Bapak Cesar ini yang bungas tampan. Lalu di higanya ada Bapak Sarip nang bungas babanaran. Panampilan sidin melebihi pada Sarukan. Malam ini kita harus maambung sidin babanaran. Mudahan bulik nanti kita dapat saweran. Madihin beatbox ulun tarusakan. Sudah hingak-hingak sambil mamikirakan, sambil ulun perlahan. Kaya apa kawan madihin diteruskan? Pian siap haja mikrofon urang lo pina babau haruan mata. Kenapa? Alahan pada kacubung. Mohon izin, Pak. Ini bisa konslet, Pak, ini. Inggih. Kaya apa, Bang? Aman, aman. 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 Lagi? Paling bulik kena ulun abah. Kayaknya, Bang, kita akhiri di sini saja ya. Bisa. Bila handak maundang kita lagi, mudah-mudahan minggu depan diundang pulang. Amin, inggih. Inggih. Kena kita alhamdulillah jua lah sudah diberi kesempatan tentunya bermadihin di sini. Betul sekali. Terima kasih jua kepada Bapak sudah Yanda-yanda kita ya, luar biasa sudah tentunya malam ini melestarikan tentunya kesenian Betul budaya kita. Sekali ya. Bujur banar. Oke, gimana langsung? Bisa. Langsung, nah. Oke. Hadang dulu. Ngemeng-ngemeng anu. Nah. Oi, cekek kah, cekek. Cekek. Ya. Oke, sebelum kita ada pengundian nanti insya Allah nih di samping sudah ada sebelah kiri kita. Ya, nah. Tapi sebelumnya kita mintakan dengan hormat kepada Pak Kadis kita Inggih, bisa untuk memberikan sepatah dua patah kata. Bila kada kawa kata-kata, cukup saweran dengan kami, Pak. Wah, mulai tadi sidin hen kada jare-jare aja. Sudah, Bang. Ah, yang ini bau haruan, Pak. Apa dulu normal? Kurang aja. Yang ini, Pak, yang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam semuanya. Sehat pian seberataan? Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, segala kemuliaan dan kesempurnaan hanya milik Allah. Salawat kepada Rasulillah. Yang ulun hormati kula-kula Bisef seberataan, terima kasih pian sudah datang berkunjung dan meramaikan Baiman Street Food Festival pada malam hari ini. Baik, sebelum kita mencabut undian door prize, ulun ada kuis ya. Kalau door prize kan itu untuk kawan-kawan yang memiliki kartu door prize. Tapi kuis ini khusus gasan pian-pian yang ada di sini. Ya. Satu pertanyaan dapat hadiah 50.000. Masya Allah. Ya. Jadi sabar, sabar. 50.000 pertama ambil lawan sidin. Kenapa bejauh? Anu, kada sanggup, Pak. Oke. Pertanyaan pertama. Setelah selesai pertanyaan baru angkat tangan. Baiman Street Food dilaksanakan dalam rangka memeriahkan hari jadi Kota Banjarmasin, ya. Tahun ini berapa umur Kota Banjarmasin? Silakan angkat tangan. Pian. Siapa, Pak? Ya. Siapa, Pak? Maju, maju. Oke. Merdeka belajar. Oh, berarti guru nih, Pak. Guru nih. Oh. Nih, sebutkan nama. Oke, sebelumnya perkenalkan, nama saya Muhammad Abi Hafiz, Bapak dipanggil Abiu. Pian ada beraitan keluarga kalo Nadiem Makarim? Kadada. Kadada lah. Merdeka belajar masalahnya. Oke, silakan. Ulang tahun Kota Banjarmasin pada tahun ini se-498. Oke. Om Sarip, bujur kada? Bujur. Alhamdulillah. Ya, pian di sini dulu. Oke. Ulun setrap dulu, malaran. Pertanyaan kedua, ya. Untuk yang sebelah sini, depan belum. Apa kepanjangan dari Disperdagin? Angkat tangannya, angkat tangan. Mana, Pak? Mana, Pak? Ya, silakan maju. Sebutkan nama. Perkenalkan, nama saya Aiz Rahmadinejad dari SMA Negeri 5 Banjarmasin. Halo teman-teman teater. Jadi kepanjangan dari Disperdagin adalah Dinas Perdagangan dan Perindustrian. Terima kasih. Oke. Ulun tanyakan kepada istri ulun, bujur kada? Ah, bujur. Oke, silakan saya ke sini. Khusus yang di muka. Ya, khusus yang di muka. Berapa nomor sepatu ulun? Ya, langsung maju, langsung maju. Lihat, langsung maju. Siapa? Maju. Sambatakan, sambatakan. Perkenalkan, nama ulun Muhammad. Sini, sini, sini. Oke. Perkenalkan, nama ulun Muhammad Diul Haq dari SMA 5 Banjarmasin. Ukuran pian 43. Salah. Oke. Pak, diwakili, Pak, boleh, Pak? Next question. Pertanyaan yang lain. Ya. Sebentar lagi, sebentar lagi pemerintah Kota Banjarmasin akan melaksanakan kegiatan besar yang akan dihadiri oleh sangat banyak kepala daerah dari luar kota. Ya, sebutkan nama acara tersebut yang diselenggarakan pada tanggal 18 September. Pian, silakan. Ayo Bu, silakan maju, ulun mundur Bu. Hadang ulun betakun, pian pegawai kah lain kah? Lain. Oh, inggih, silakan. Silakan. Nama acaranya Pekan Raya Banjarmasin. Oke. Salah. Ada yang tahu? Pian silakan. Itu dahulu. Pian silakan. Salah lagi. Pertanyaannya kita bagi dua kah? Tanggal 18 September nanti dirayakan hari apa? Jangan pada anu lah. Apa namanya? Akan ada pelaksanaan besar, kegiatan besar yang menghadirkan cukup banyak kepala daerah. Dilaksanakan di Kota Banjarmasin. Kalau kada salah dari tanggal 18 sampai tanggal 22 September. Acara apa itu namanya? Festival, festival. Oke, salah. Oke, pian silakan maju. Mic ya. Oke, silakan. Jaringan Kota Pusaka Indonesia. Oke, betul. Ya. Insya Allah kita akan melaksanakan kegiatan Jaringan Kota Pusaka Indonesia yang diselenggarakan di Kota Banjarmasin. Insya Allah cukup banyak bupati, wali kota yang hadir ke sini. Jadi kami menghimbau setiap kegiatan pemerintah Kota Banjarmasin apa pun itu, sudah sepantasnya kita sebagai tuan rumah untuk memberikan sambutan yang baik. Ya, memberikan sambutan yang baik, memberikan senyuman termanis kita agar semua orang yang berkunjung ke Banjarmasin bisa mendapatkan kesan yang luar biasa dari masyarakat Kota Banjarmasin, dari pian seberataan. Oke, selanjutnya. Kenapa jadi belima? Tiga, Pak. Lima, enam, Pak. Enam, Pak. Tujuh, Pak. Lagi kah? Lagi. Oke. Yang gampang, oke. Balum lagi, balum soalnya sudah angkat tangan. Oke. Selanjutnya, insya Allah bulan November, bulan November akan dilaksanakan kegiatan besar juga yang akan menghadirkan kurang lebih 40 kepala daerah se-Indonesia. Jadi ada gubernur, bupati, wali kota yang datang ke sini bulan November. Ya, insya Allah akan dilaksanakan sekitar tanggal minggu ketiga November kalau kada salah. Acara apakah itu? Ada yang tahu? Ulun naikkan jadi 100.000. Tahu? Pian. Oke, silakan. Iya, maju. Oke, silakan maju. Beluncat, beluncat. Oke. Yang ulun tahu daerah tertib unggul. Salah. Hampir betul. Oke, kayaknya pertanyaannya cukup sulit ya. Yang mudah saja pertanyaannya, berapa umur anak ulun? Ayo, pian. Ya. Kira-kira ulun umur 6 tahun. Masih ngalih pertanyaannya lah. Masih ngalih pertanyaannya. Oke. Ulun ganti pertanyaannya. Siapa yang tahu nama wali kota Banjarmasin dan istri? Dan istri. Pian. Silakan maju. Nama wali kota Banjarmasin dan istri, maju. Oke, silahkan. 50.000. Kada boleh kaya itu, pian. Ulun batalkan pertanyaannya. Pian duduk. Karena kawan pian sudah membocorkan. Ya. Nama wali kota kita kan Haji Ibnu Sina, nama bini sidin Hajah Siti Wasilah. Tadi dibocorkan oleh kawannya sorang. Selanjutnya, siapa yang tahu nama wakil wali kota Banjarmasin dan istri? Pian. Nggih. Nama pian siapa? Wakilnya. Nama ulun Fajar Arifin, ulun dari Sekolah SMK Negeri 2 Kota Banjarmasin. Hah? Nama wakilnya Bapak Arifin Nor, nama istri Hajah Hardianti. Oke, silakan pian sini. Ulun rasa cukup. Ulun berpesan kepada pian seberataan. Berapa sudah nih? Tujuh, Pak, tujuh, Pak, tujuh. Satu lagi, satu lagi ya. Kenapa? Kenapa? Oh iya. Oke, masih banyak pertanyaan dari Bapak ya, tapi waktunya. Satu lagi. Habis kah waktu ulun? Enggak, maksudnya kita berbagi lagi, Pak. Satu pertanyaan lagi. Kapan tanggal hari jadi Kota Banjarmasin? Pian. Oke. Silakan. Siapa? Yang mana, Pak? Yang laki-laki atau perempuan? Yang binian. Oh, yang binian, yang binian. Iya, pian. Iya, iya, iya. Bisa sebelah sini? Iya. Nama pian? Perkenalkan, nama ulun Eka Parida, mahasiswa Unlam. Siapa ngaran pian? Eka Parida. Kenapa sama? Oke, tanggal berapa? 24 September. 24 September. Oke, silakan bergabung. Baik, Ibu Bapak sekalian, untuk sesi kuis sudah selesai. Ulun berpesan, pada saat pian meninggalkan tempat ini, tolong jaga kebersihan. Ya, yang habis minum, habis makan, gelasnya, piringnya langsung andak di dalam bak sampah. Ya, karena kita mulai mengedukasi masyarakat kita untuk bertanggung jawab terhadap apa yang sudah, kalau seandainya sudah selesai makan. Ya, jadi kami berharap untuk Bapak Ibu yang sebelah kanan, sebelah kiri, kalau seandainya sudah selesai makan, silahkan buang sampahnya di tempat sampah. Karena kita tidak menyiapkan pelayan untuk membersihkan meja-meja di sini. Dan kami mengucapkan terima kasih banyak atas kehadiran pian. Mudah-mudahan Baiman Street Food Festival bisa terus ramai seperti malam ini. Amin. Demikian dari ulun, terima kasih. Billahi fisabilil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita undi untuk door prize berapa? Ada 10, Pak. Untuk door prize, setiap yang melakukan pembelian lebih dari 100.000, walaupun berbeda tenan, silahkan hubungi panitia karena akan mendapatkan satu kupon door prize yang akan diundi sepekan sekali. Ya, kita sudah melaksanakan undian pertama tanggal 7, hari ini tanggal 14 untuk yang kedua, nanti ada lagi tanggal 21 dan 28. Ya. Dan berlaku kelipatan. Kalau seandainya 200.000 berarti mendapatkan dua kupon door prize. Untuk yang tidak berhadir pada saat door prize dilaksanakan, silahkan cek di Instagram Baiman Street Food Festival dan Instagram Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kota Banjarmasin. Ulun mintakan kepada Pak Syarif untuk melanjutkan membacakan masing-masing nomor yang beruntung pada malam ini, Pak, ya. Oke, yang beruntung pada malam hari ini dibacakan oleh Pak Sarip ya, Pak, ya. Oke. Bismillah. Berapa orang? Langsung aja. Hitungin langsung di higa situ lah. Nih, satu, dua, tiga. Empat ini nih, Pak. Mana satunya? Oh, empat nih. Lima, lima. Di samping lah. Di samping. Silakan, silakan. Di samping. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu seberataan. Ini sudah ditarik oleh Kadisperdagin, Pak Ihram Mumtesar. Nah, ini ulun tinggal membacakan aja lah. Dan juga selamat datang nih kepada Ibu Yanti selaku Kepala UPT Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan. Nah, beliau juga salah satu yang support kegiatan Bisep malam ini. Baik, undian pertama atas nama Rida Agustina. Rida Agustina. Bah, uma. Ini di sini dulu, sini dulu. Izin. Oke. Sudah dapat lah Rida Agustina. Baik, Bapak Ibu, door prize malam ini ada door prize dari Dinas Perdagin, kemudian ada satu tiket gratis nonton di mana tuh? Tiket gratis? Gratis nonton di KCM, Bapak Ibu ya. Jadi malam ini ada door prize, kemudian ada souvenir dari Bank Kalsel, kemudian ada satu lagi tiket nonton gratis untuk satu orang di KCM. Ya, jadi ada tiga nih, souvenir, tiket nonton gratis satu orang, dan juga door prize dari Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kota Banjarmasin. Oke, yang kedua. Atas nama Rita. Rita nomor HP 0878 72 5555 sekian-sekian. Ada? Sekali lagi atas nama Rita. Nomor HP 0878 72 555 sekian-sekian. Ada? Nah, misalkan tidak ada, Bapak Ibu bisa nanti dicek di Instagram Disperdagin dan juga Instagram Baiman Street Food Festival. Ya, nanti kita umumkan di sana, tempat dan waktunya juga kita sampaikan dan juga ada nomor HP dari tim sekretariat panitia Bisep. Oke ya, kita simpan ya. Oke, selanjutnya. Ini yang ketiga, door prize yang ketiga. Atas nama Ana Pahlina. Atas nama Ana Pahlina, nomor telepon 0815 4596 78 sekian-sekian. Oke, sekali lagi Bapak Ibu pengunjung Bisep, atas nama Ana Pahlina. Nomor HP 0815 4596 78 sekian-sekian. Tidak ada? Berarti nanti kita umumkan di Instagram. Ini yang keempat. Oke, yang keempat atas nama Meriana. Meriana, nomor telepon 08199 8208 7 sekian-sekian. Ada? Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Atas nama Meriana lagi nih. Ya. Oh ya, dah. Nanti. Atas nama Griana Dwinisa. Griana Dwinisa, nomor telepon 0811 5198 7 sekian-sekian. Oke, sekali lagi atas nama Griana Dwinisa. Nomor telepon 0811 5198 7 sekian-sekian. Oke, kita umumkan. Kita umumkan ya. Lanjut. Atas nama Rina. Nomor telepon 0813 4946 38 sekian-sekian. Rina. Gak ada. Kita umumkan. Selanjutnya. Nomor 7. Masih ada tiga lagi. Atas nama Aulia Rahman. Nomor telepon 081251762 sekian sekian. Sekali lagi, atas nama Aulia Rahman. Nomor HP 081251762 sekian sekian. Oke, kita umumkan di Instagram. Yang ke-8. Rabiatul Adawiyah. Nomor HP 0851005093 sekian sekian. Sekali lagi, nama Rabiatul Adawiyah, nomor telepon 0851005098 sekian sekian. Gak ada. Yang kesembilan. Atas nama Pia. Nomor telepon 0821990425 sekian sekian. Gak ada. Kita umumkan. Terakhir. Atas nama Muhammad Anhar. Nomor telepon 0813491434 sekian sekian. Gak ada. Oke. Semua izin Pak Kadis. Semua nanti silakan Bapak Ibu tolong diikuti ya, di-follow Instagram Disperdagin. Kemudian follow juga Instagram Baimang Street Food Festival. Nah, semua yang kita umumkan tadi kita tayangkan nanti di page masing-masing Instagram. Tolong di-follow Instagram Baimang Street Food dan juga Disperdagin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada satu orang pemenang, Bapak, gimana? Kita serahkan hadiahnya atau silakan ke depan. Iya, hadiah dari Bank Kalsel ini, Bang. Luar biasa sekali. Door prize-nya dari Bank Kalsel ya. Iya. Luar biasa kerjasamanya dengan Bank Kalsel ya. Dapat apa tuh? Oke, dipersilakan untuk Pak Kadis untuk bisa menyerahkan door prize kepada pemenang malam hari ini yang beruntung mendapatkan hadiah ya. Makanya berkunjung ke Baiman Street Food ya. Iya. Alhamdulillah jalan-jalan menghabiskan uang tapi nggak sia-sia. Iya. Ya. Ini juga tentu kita satu bulan penuh ya, Bang. Iya. Betul sekali. Ini juga ulun membaca, Bang lah. Iya. Kegiatan ini ternyata setiap hari Sabtu aja adanya. Betul sekali. Nah, inggih. Dari tanggal 7, 14, 21 dan 28. Betul sekali. Berarti ini yang udah kedua kalinya lah, Bang. Kedua kali. Bujur banar. Kedua kali, tiga kali? Dua. Dua kali ya. 14, inggih. Oke. Jadi kena bilanya buhan pian lo ada beisi voucher-vouchernya, langsung aja datang kena setiap malam Minggu, hari Sabtu tepatnya ya kalo. Betul. Nah, itu pasti akan diundi dan mendapatkan hadiah dari Langsung ya. Iya. Inggih, apabila tidak ada nanti kita umumkan tentunya di IG ya. Iya. Disperdagin, Baiman Street Food, nah, dan mungkin Dinas Kebudayaan juga ada di sini. Alhamdulillah. Oke, kayaknya penampilan kita cukup sampai di sini. Inggih, bujur banar. Inggih, kita mahaur, kasihan bubuhan teater yang handak bermain. Inggih, bujur. Ini luar biasa, Bang ai, dari SMA mana? SMA 5 ya. SMA 5, nah. Masya Allah, han. Oke, SMA 5 mana suaranya? Mantap, biasa di luar. Ya kan? Iya. Inggih. Handak menampilakan teater apa jar, kena jar? Teater apa? Oh, nah, bagus, bagus. Kalau dipadahi, kada menarik ceritanya. Nah, bujur banar nih sudah ada nah karpet hijau. Nah, ini karpet hijau. Kalau karpet merah itu pengantenan. Iya. Ya, kayaknya langsung saja kita tampilkan ya. Oke, kita tampilkan dengan backsound, Cek, cek, cek. Musik apa? Musik. Recet-recet apa? Cek, cek. Ah, cek, cek. Ya. Ada nama grupnya apa? Cek, cek. Semali sukses. Wah, mana Semali sukses? Alhamdulillah. Oke, gimana nih, panitia? Bisa dilanjut? Oke, tentu saja inilah penampilan dari teater SMA Negeri 5, ya. Langsung saja, selamat menyiksakan. Menyaksikan. Ayo, maaf, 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 maaf. Selamat menyaksikan. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi. Siap kah sudah? Siap. Nah, jadi kami dari Teater Langit Jingga bekerja sama lawan UPTD Taman Budaya Kalsel handak membawakan Japin Carita. Nang kada tahu Japin Carita tuh, jadi japin tuh artinya manari japin, carita artinya bacarita atau bakisah. Nah, judul Japin Carita malam hari ini judulnya Palui. Judulnya Palui Belajar Batukang, karya Mim Nurfahmi, SH, CHT. Siap sudah? Ya. Selamat menyaksikan. Japin Carita malam ini judulnya Belajar Batukang. Selamat menyaksikan. Oi penonton. Lakasi kita mulai. Garinda. Mata garinda. Kunci L. Adingnya Kunci L. Sabai penonton. Wan dingsanak-dingsanak Kunci L nang lainnya. Woi. Boy. Pai, tapacul. Woi. Gaya gajah mesin. Ngeng, ngeng, ngeng. Woi. Weh, begaya lah, begaya lah. Hadang dulu. Hilang nah. Bah. Nah, kunci 3,5 inci. Salah sambat. Paku 2,5 inci. Paku sainci. Hei. Paku napa nih? Paku beton ngini kada gasan batukang, tapi gasan mamaku kapala kuntilanak. Ih. Hei. Nang kaya kuntilanak. Eh, maaf, begaya. Eh, begaya, begaya. Begaya. Mana ini lo? Nang kaya itu pang, Ci ai. Lu orang bakat. Lu orang punya bakat menjadi tukang. Inggih, Ci ai. Ini nah, ulun baisi sertifikat. Nah, sertifikatnya katinggalan am. Haiya, macam mana lu orang ni, Palui? Tapi ulun ingat, nang kaya filsafat ilmu pertukangan, ulun dapat A plus. Ilmu pengantar pertukangan, B plus. Ilmu mamasang triplek, dapat B plus. Manggaragaji ulin, dapat A. Mamasang lawang, ulun dapat B. Sabuting lagi nah, hadang dulu, ingatakan. Mamprediksi cuaca, ulun dapat B. Haiya, memprediksi cuaca itu bidang apa? Saya baru dengar, Palui. Eh, ketinggalan zaman. Haiya. Eh, kada, Ci, begaya, begaya. Memprediksi itu artinya mangira-ngira, penonton ai. Hari handak hujan kah? Handak panas kah? Handak cerah kah? Handak mendung kah? Atau handak runtuh kah? Wah, jadi macam tu. Berarti nilainya bagus-bagus jua, Palui lah. Kada jua, Ci ai. Ada jua ulun ni nang dapat D. Hah? Beneran, Lui? Ada jua ulun ni nang dapat D. Hah? Nilai apa? Nilai memprediksi mata uang kurs rupiah. Haiya, dalam bidang pertukangan ada juga mempelajari mata uang kurs rupiah, Lui? Ada, Ci ai. Mata uang kurs rupiah tu artinya rupiahnya lagi kurus. Artinya ulun ni kada baduit, kada baolah-olah rumah. Amun ulun kadada baolah-olah rumah, ulun kadada gawian. Amun ulun kadada gawian, artinya ulun ni singkip, kada baduit. Jadi macam tu, Palui. Bagus, bagus. Tidak salah, saya punya tukang macam lolang, Palui. Eits, ingat, Yolang punya kerja dari jam 8 sampai jam 1. Terus Lolang bolehlah istirahat sekejap dari jam 1 sampai jam 2. Dan jangan lupa bekerja kembali dari jam 2 sampai jam 5 sore. Inggih, Cik ai, masalah tanggung jawab partukangan nih, ulun dapat A, kada usah diraguakan lagi. Ah, iya, bagus, bagus. Awai pergi dulu ya. Inggih, Cik ai. Santai ai dulu nah, kadada yang maawasi. Oi penonton. Binian bungas nah. Sikat kah? Oi binian. Kada singgah kah? Amun singgah, aku barii bonus. Hah, bujur jua kah pian nih? Bonus apa? Hadang dulu, kita bakanalan pang dulu. Ngaran ikam siapa? Ngaran ulun Siti Markona. Binti? Ai, kenapa pian jadi handak tahu ngaran abah ulun? Kalau ai aku kenal, kena aku barii bonus lagi. Ngaran abah ulun Sengot. Oh, Paman Sengot kah? Rasanya lah, 2 minggu semalam aku menggawiakan garobak mie ayam sidin. Urangnya gagah. Tinggi. Kurus. Hirang. Giginya ompong dua di tengah. Sidin bakumis tabal. Nang kaya siapa tuh yo? Nah, yang sadar-sadar ja lah. Sidin ni rancak bakupiah lawan batapih bakurung. Iya kalo? Inggih, bujur. Oh, jadi pian kah yang meolahakan gerobok ampun abah ulun tuh, yang ada lampu kijip-kijipnya tuh? Habis itu remnya pakai rem cakram. Ya, bujur banar. Bagus kalo gawian aku nih. Maka ikam tahulah, knalpot abah ikam tuh knalpot variasi pulang. Amun lawan urang 1.400.000 menonton ai. Amun lawan aku nih bah 800 haja. Ai sini baparak dulu. Ikam tahulah kenapa abah ikam tuh aku barii potongan diskon harga? Kenapa, Kak? Karena inya bisi anak nang liwar langkar kaya ikam. Ah, pian ni bisa banar. Handak jua kah penonton? Ai, bujuran ding ai. Amun aku berdusta, biar aku disambar petir. Maksudku, hatiku nang kaya disambar petir ding ai. Dak, dik, duk, dak, duk. Saumur hidup, hanyar ini aku batamu lawan binian nang bungas banar. Matanya baning, giginya putih, hidungnya mancung, harumnya bau kananga. Ah, pian ni bisa banar. Maka pian tadi handak bari ulun bonus. Sabalumnya, parkanalakan, ngaranku Palui. Jadi, aku handak mambari ikam bonus sertifikat ilmu tukang manukang. Ah, kenapa ulun ilmu tukang manukang? Pian kira ulun ni handak jadi tukang? Ulun ni handak jadi guru SD. Ni nah, lagi maurus surat kuliah. Sudah gin, pian nih bari muar. Eh, hadang, hadang, hadang. Handak ke mana ikam? Amun masalah perkuliahan ni, ading kawa jua betakun lawan Kaka Palui. Kaka ni mengerti tentang SKS, semester handep, cuti kuliah, wan nang lain-lainnya. Oh, nah, pas banar banyak yang handak ulun takunakan tentang kuliah. Aduh, batakun ja ding ai. Apa itu semester hendep, Ka Palui? Semester hendep nitu amun kuliah harus baselawar hendep. Jadi, amun waktu kuliah pas semester hendep nitu, banyak binian nang seksi-seksi. Jubung muka balakang. Ih, nauzubillah min zalik. Amun kaitu koler ulun kuliah semester hendep. Bujur ding ai, kaka gin manyariki amun ikam baselawar hendep. Kenapa, Kak? Kena kelihatan kunati batis ikam bakas knalpot tuh. Ah, pian nih bari muar. Amun SKS pang, Kak? Amun SKS nitu artinya sistim kabut samalam. Artinya ikam kuliah satu malam haja, tapi pang ikam manapal duit 100 juta langsung dapat ijazah. Hah? Kayapa dapat ilmunya mun semalaman haja dapat ijazah? Nah, itu pang ding ai. Wahini pandidikan gin diperjualbeliakan. Kaka jadi sedih. Sabar, Ka lah. Inya ada haja balasannya di akhirat kena. Jadilah amun kuliah maambil SKS. Hadang dulu, Ka lah. 100 juta. 100 juta. Bisa tajual garubak lawan usaha ampun abah ulun. Kada, ulun kada handak maambil SKS. Amun cuti kuliah pang, Kak? Amun cuti kuliah nitu, ikam kawa batukang, kawa bajualan, kawa ke Taman Budaya, kawa ke Baiman Street Food, manonton telaga ya kalo. Kawa jua ikam ke Pasar Sudimampir. Kayapa dapat ilmunya? Ni pang dapat ilmu batukang. Tapi ulun kada handak batukang, Kak. Ulun ni handaknya jadi guru SD. Sudah gin, jadi tukang haja. Indah, ulun handaknya jadi guru SD. Tukang haja. Guru SD. Tukang haja. Guru SD. Tukang haja. Guru SD. Tukang haja. Guru SD. Guru SD. Tukang haja. Nah, sah sudah kita. Mulai wahini ikam magang di rumah Kaka Palui. Indah, ulun handaknya jadi guru SD. Luput penonton ai. Eh, anak siapa nih? Eh, begaya, begaya, begaya. Begaya aja lah, begaya. Mana Palui ini lah? Mana Palui yo? Oh, ini nah. Lui. Palui. Kenapa tapi bunyinya matiup angin? Habis tu amunnya hujan guguran banyunya. Unda. Banyunya warna putih nang kaya pesan. Makanya sakit 10 hari nyawa baikakan. Palui. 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 Woh, ikam kah Garbus si tompel ganal. Itu biasa, sengnya lagi beadaptasi lawan alam sakitar. Oh, kaitu kah, Lui? Eh, Bus ai, uma ai, santuy ja pang, hisai muhanya separuh gan isuk. Ayu ja dah, aku pasar dahulu. Handak mencari kapur lawan sirih gasan biniku di rumah. Eh. Assalamualaikum. Salam. Mana ikam, Palui? Oh, si anu kah? Palui, turun satumat. Hah? Kenapa, Nu? Lui, kanapa yu, Lui? Lawang nang samalam ikam baiki tu nah, kada kawa dibuka. Ditarik kada kawa, ditunjul kada kawa jua. Karas kajung. Wah! Karas kajung. Hiih, Lui ai. Maksudku, lawangnya, Palui ai. Oh, lawangnya, penonton ai. Ini. Hiih, Lui ai, napa kah lah? Karas lalu, Palui ai. Aku dobrak kada kawa, aku tunjul kada kawa jua. Karas banar. Anu, maksudku lawangnya, Palui ai, lawangnya. Oh, lawangnya kah? Cobalah, amun ikam handak membuka, jangan ikam tarik, tapi ikam ketok, tok, tok, tok. Habis tuh, baassalamualaikum. Kena pasti ada ja nang membukai. Aku kada begaya, Palui ai. Ngini bujuran. Jadi, anulah, amun ikam handak membuka lawang nang karas, cobai pang ikam pahat sedikit. Nah, kuinjami pahat. Et! Tapi ingatakan, amun sudah tuntung bulikakan. Oh, nang kaya ngitu kah? Ayu ja lah, makasih. Haiya. Saya lupa tanya sama lu orang, Palui. Kotak pembuangan WC saya, lu orang taruh jauh-jauh kan, Palui? Oh, kotak pembuangan WC kah? Ya. Kotak pembuangan WC sudah ulun sambunyiakan, Ci ai. Kada ada yang tahunya, di intangan nang baju hijau lawan nang baju kuning tu, Ci ai. Nang bepacaran tu nah, Ci. Ya, bagus. Tahi ya, toh. Bagus, bagus. Apalagi kekurangan bahan-bahan, Palui? Woh, kadada, Ci ai. Kakurangan bahan sudah ulun atasi, penonton ai. Nang kaya pasir ulun ganti lawan licak. Jadi licak tuh ulun andukakan lawan semen. Ulun aduk, aduk, aduk. Habis tuh ulun tempelakan ke WC kah tuh namanya? Iya, WC. Habis tuh pipa gin sudah ulun ganti jua lawan paring nang gonol supaya pian lebih hemat, Ci ai. Iya, bagus, bagus. Berarti lu orang tukang yang kreatif. Oh, nyata aja, Ci ai. Ya, bagus, bagus. Saya suka yang seperti ini loh. Iya. Nah, 2 jam lagi lu orang boleh istirahat, Palui. Oh, inggih, Ci. Makasih, Ci. Amun kaya itu, ulun izin manuntungakan gawian dulu. Ya, bagus, bagus. Silakan. Makasih, Ci. Mauk banar manyuruh unda tarus. Gaji sedikit, Cina engken nih, Mak. Lui. Oh, penonton, ada nang melihat Palui kah? Lui. Kenapa, Paman? Aku umpat batakun pang. Kanapa garubakku tu bannya sandat yu? Bisa bannya sandat tu, Lui ai. Amun ikam sampat, lihatiakan lah. Oh, inggih. Asanya hanyar samalam kubaiki. Tenang haja pian. Aja, makasih, Lui lah. Palui! Oi! Palui! Palui! Kenapa, Garbus? Atap rumah unda sengnya runtuh. Nyawa harus bertanggung jawab, Lui. Maka hanyar semalam dibaiki. Kenapa bisa runtuh? Pokoknya, unda minta ganti rugi atau putus persahabatan kita. Awas nyawa lah. Hadang, runtuh, bujur jua kah? Kada mungkin. Tuh nah buktinya, amun nyawa kada percaya nah, datangi sana rumah unda sorangan. Hadang dulu, atap rumah ampun Garbus. Kenapa jadi runtuh? Kada tahu, ikam kalo tukangnya. Kubayari inya per hari 150.000. Tapi sakalinya gawiannya nang kaya. Rasanya lah, aku tuntungakan semalam tu bagus ja dah. Apanya? Seng yang runtuh tu sakalinya kada bapaku. Ikam memasang seng tu pakai apa, Palui? Aku ingat waktu hujan semalam, guguran banyu nang kaya basuhan baras. Jangan-jangan, jangan-jangan, jangan-jangan ikam lem kah seng tuh. Jadi pas lemnya luntur kena hujan, lalu sengnya runtuh. Kaitu kah, Lui? Hei, ikam jangan mendawa aku macam. Ikam ingat kada? Waktu aku membaiki atap seng rumah ikam, tak tuk, tak tuk, tuk tuk. Bini ikam bemamai wan aku. Jar bini ikam, Palui, jangan abut nah, unda sakit gigi. Habis tu jar aku, nang kaya apa, Cil? Ngarannya batukang, pasti abut. Mamaku pakunya ni nah, Cil. Habis tu jar bini ikam, unda kada mau tahu. Pokoknya amun nyawa masih abut, unda tawakakan pakai batu bata, biar gigi nyawa ompong kaya mama odang. Wah, habis tu unda ni kole kaya ompong kaya Paman Sukma. Jadi unda lem ai sengnya tuh sesuai permintaan bini ikam jua. Jangan abut. Dasar Palui ikam nih, binuhung karing. Nang kaya apa seng dilem, bapikir otak, Palui. Atai runtuh. Pokoknya unda kada tahu. Unda minta ganti rugi. Ganti rugi. Atau kada, unda laporakan ke polisi. Menurut Undang-Undang Pertukangan pasal 5, apabila sabab wan akibat nang disebabkan wan ampun rumah, jar bini ikam jua jangan abut, habis tuh aku lem ai tuh. Nah, itu sesuai lawan pasal yang itu. Jadi, amun ikam menuntut aku, aku tuntut balik ikam. Pencemaran nama baik. Ikam kena dikurung urang di kurungan gorila salama 12 tahun. Dimakani urang pisang wan kacang haja. Jangan, Lui. Lui, jangan. Ah! Amun aku di penjara, siapa handak wan biniku? Makanya itu, bapikir dulu pakai otak nah. Ih, bujur, bini aku. Tuntut bini ikam nang salah. Salah sasaran ikam tuntut aku. Nang kaya BLT ja salah sasaran. Ih, bujur, amun kaitu, kutuntut Siti Nurman ngitu. Tuntut ikam nang salah. Palui! Palui! Ngurinya. Palui! Palui! Ikam suruh kalo pahat lawangnya. Lawangnya gugur manimpa aku, Palui ai. Ngini nah, palaku pincul. Makanya semalam ikam baiki. Kenapa tembok tapacul? Pokoknya, aku kada mau tahu. Ikam harus ganti rugi. Ungkus aku baubat lawan menggantii lawangku nang rusak. Amun kada, aku laporakan ikam lawan polisi. Nang mamahat lawang tu siapa? Aku. Waktu kajadian lawang tu gugur manimpa ikam, anu, pahatnya tangan siapa? Aku. Nah, jadi itu salah ikam. Tapi ikam nang manyuruh aku, Palui ai. Ini misalnya anu lah, aku menyuruh ikam membunuh, hakun kada? Kada. Amun misal aku suruh ikam membunuh nang baju hijau tu, hakun lah ikam? Kada. Nah, berarti sebenarnya ikam itu hak kada menyambat kada. Amun ikam membunuh, siapa nang dilaporakan polisi? Aku. Nah. Berarti itu salah ikam. Siapa di penjara siapa? Aku. Nah, aku bulikakan pahat ikam. Menyesal ku minta baiki lawang dua ikam nih, Palui ai. Kada lagi aku minta baiki lawang dua ikam tuh. Mudahan ikam tajuramba. Selama dua kacang haja. Ih. Babang. Pian itu kutannya napa? Amunnya babalas ini. Amun takutan, ulun bajawab. Mahulu-hulu gini. Kada, Paman ai. Ampun, Paman. Paman, coba pian ingatakan. Pian bisi anak nang ngarannya Maimunah. Nang kaya apa nasib Maimunah amun Cek, cek. Uma, amun dapat unda, unda tangkap, unda blender. Jangan makanan ringan. Uma, Paman. Ngerinya. Unda. Palui. Ikam handak melaporakan kami ke polisi kalo? Sabalum ikam melaporakan ke polisi, kami kanalakan dulu lawan ikam nah. Samsul sarjana hukum. Samsul. Parkanalkan lah buhan ikam ini lah. Nama aku tuh Samsul. Kada tahu ikam? Ngaran aku tuh Samsul. Kuliah di Fakultas Hukum di ibu kota salama 7 tahun buhannya ai. Oh, IPK ulun, bah, jangan ditanya, 4,1, bah. Pintar kalo ulun lo. Oh, Samsul sarjana hukum kah? Anak Acil Iti satu-satunya, satu-satunya kakanakan kampung nang kawa sarjana. Iya, bujur banar. Samsul kawanku halus, mandi baimbai, bahera baimbai, bakamih baimbai, bapanjangan. Eh, Samsul. Eh, jangan disambat yang kaya gitu. Tapi buhan ikam berataan tuh tahulah penonton di sini nih yang ikam pakai undang-undang itu sebenarnya kadida. Ikam itu badusta. Nah. Kam bisa dipenjara kam, kena pasal panipuan. Nah. Makanya itu undang-undang patukangan. Di dalam kurungan buku perak. Ikam di sana makani pisang aja. Biar ha situ merasai. Nih, mamam nyawa. Biar barang bukti nang jadi minuman ikam di dalam penjara sana. Aduh, kaya apa pang lagi? Harang sudah jadi habu, sudah talanjur. Unda minta ganti rugi. Ini nah, Lui. Anakku unda masuk rumah sakit gara-gara taliayunan pagat. Nah, kasihannya, Lui. Ini nah, sudah biaya rumah sakitnya. Ganti, Palui. Ganti. Dapur unda tahantak gara-gara nyawa yang maulah dapur. Dapur unda kabakaran, Lui. Kabakaran. Timbul muha unda jadi hangit. Gantii, gantii. Ulun tukang lain sambarang tukang. Ulun baisi asuransi. Eh, lapas, Bos. Hadang setumat. Ulun ambilakan asuransinya di rumah. Ulun handak buka. Palui! Palui! Kadada hadang-hadang. Kami hukumakan wahini jua. Ya! Jangan maakali urang. Simpan di dalam.